Sen çok güzelsin biliyorsun değil mi? Ama farkında değilsin. Çünkü bir gerizekalı seni üzdü ve sen onu takıntı haline getirip ne aynada kendine bakıyorsun ne de benim söylediklerimi dinliyorsun. Ağlamak istediğinin farkındayım ama tek bir gözyaşına değmez biliyorsun. Bir şeyler kötü gitmiş olabilir ama sen çok güzelsin be papatya. Çok güzelsin belki gözümün çiçeği. Ne var yani, tamam bir şeyler ters gitti yani. Sevilmemiş olabilirsin. Seni sevmemiş olabilir. Ne fark eder? Sevmesin gerizekalı, ne fark eder? Sen kendi içindekini gör. Çünkü ben senin içindekini görüyor ve sana güveniyorum. Seni kim üzüyorsa defolsun gitsin.